Ex was wiitz'in, sahil ch'oolejil cho'q eere chejunilex li kutan a'in anaqwan jueves. Kama'in jun xamaan anaqwan, yooko chi xninq'ehinkil li xb'een li santil miix li kixninq'ehi li Qaawa' Jesus rochb'eeneb' li xtzolom. Naq kixye reheb' naq ink'a' chik tinwa'aq ut ink'a' chik tin'uk'aq toj reetal naq Tintaqe'q rik'in linYuwa' chan chi jo'ka'in. Ut chirix a'an kixjultika pe'yaal naq a'an a'in lintz'ejwal ut a'an a'in linkik'el li taahoye'q ut li tinq'axtesi sa' eek'ab'a' laa'ex. Ut cheb'aanuhaq a'in chan junelik li kutan. Chalen aran anajwan laa'o jo' aj paab'anel li kutan a'in jueves a'an re xloq'oninkil roxloq'inkil li xjunxaqalil li Qaawa' Jesus. Ut b'ar wank li xjunxaqalil li Qaawa' Jesus? Aran sa' li sagrario li wank na' chak'atq. Jo' xqab'i sa' li chaab'il esilal re li kutan ewer, pe'yaal naq eb' li wiib' chi winq yookeb' chi xik aran Emaús. Ab'anan, sa' xjachb'al li wa, ke'tehon sa' li ru, ke'ilok chik. Ut anaqwan yooko chirab'inkil sa' li chaab'il esilal re li kutan a'in, b'ar wi' naq naxjultika wi' chik chiqu pe'yaal naq eb' li winq a'an naq yookeb' chikan chi wulak Jerusalén rik'ineb' li tenamit pe'yaal yookeb' chi aatinak chirix li xe'ril chaq aran Emaús. Ab'anan chan xaaqamil wi' chik li Qawa' Jesús chiruheb'. K'aru yookex, k'aru yookex xb'aanunkil, k'aru chirix yookex wi' chi aatinak, chan wi' chik li Qawa' Jesus reheb'. Ab'an eb' a'an chan ke'sach xch'ool ajwi' chi rilb'al sa' xk'ab'a' naq li Qawa' Jesus chani kama'an chi jun li ánjel saqpotz'ink aj chik nak'utun li xjunxaqalil li raq'. Jo'kan naq kixye reheb', Mexxuwak, mexxuwak, laa'inin a'in, chani. Ch'e'omaqin, wank intib'el, wank inb'aqel, xb'aan naq junaq li mu, chan li Qawa' Jesus reheb', ma maak'a' xb'aqel, laa'in wank chixjunil wik'in. Naxk'e jun xkawub' xch'ooleb' eb' li xtzolom. Laa'o ajwi' anaqwan naxk'e ajwi' jun xkawub' qach'ool chi xtaaqenkil li Jesus, ink'a' tooxuwaq, ink'a' chalq qaxiw chi xb'aanunkil li xk'anjel, ink'a' chalq qaxiw chi xpuktesinkil li chaab'il esilal. Jo'kan naq naxjultika reheb', K'aru wank eere? Ma wank b'ayaq tzakahemq eerik'in? Ut a'an ajwi' a'in naxtz'aama chiqu li Qawa' Jesus anaqwan naq k'aru wank qe? Li xtzakahemq li Qawa' Jesus moko a'an ta li kaxlan, moko a'an ta li pixtun, moko a'an ta li li k'a'aq re ru li naqatzeka laa'o sa' li qajunkab'lal, ink'a'. Li xtzakahemq li Jesus a'an li qapaab'aal rik'in a'an. A'an li xtzakahemq li Qawa' Jesus, jo' naq laa'o nokootzekank rik'in li raatin ut nokootzekank ajwi' rik'in li xjunxaqalil. Eb' li wiib' chi tzolom a'an ke'xk'e jun peraas chan li kar chaqi kar re ut ke'xk'e ajwi' b'ayaq li xnaya'al li miel re ut a'an kixtzeka chiruheb'. Naraj naxye chi jo'kanan, wi raj junaq kamenaq, chanchan naq koqab'aanu li na'leb' a'in pe'yaal sa' li sa' li jun xb'e li po noviembre, xkutankileb' li kamenaq chanko pe'yaal. K'aru naqab'aanu? Naxb'aanu junaq li junkab'lal. Naxk'e li ru li xsaant nayeemank re, mare junaq li chakach chi poch, mare jun sek'aq li kaldo aran. Naxk'e chiru li xsaant malaj chiru li x'artal. Ma nanume' li Qawa' Jesus chi xtzekankil li wa a'an, li tzakahemq a'an? Ink'a'. Ma neke'nume' li kamenaq chi xtzekankil chi ruk'b'al b'ayaq li kaldo, mare b'ayaq li kakaw, mare b'ayaq li ink'a' ninnaw k'a'aq chik re ru? Ma neke'nume' chi xketb'al? Ink'a' ajwi'. Ani naketok re a'an? Laj eechal junkab'lal. A'an yal jun li na'leb'. Jo'kan naq li Qawa' Jesus naxye anaqwan naq k'aru wank eerik'in. Jo'kan naq laa'o anaqwan sa' komonil qanimaaq b'i' li xloq'al li Qaawa' pe'yaal xb'aan naq jo'kan naq naxye qe naq lintuqtuukil usilal chiwanq eerik'in. A'an a'an li xyeheb' reheb' li xtzolom ut toj qik'in laa'o anaqwan lintuqtuukil usilal chiwanq eerik'in. Jo'kan naq li qataqlankil anaqwan chixpuktesinkil resil linwaklejik chi yo'yo. Ayuqex, puktesimaq. Xb'aan naq chan li Yos a'an tixkuy tixsach li xmaak li ani tixyot' xch'ool tixjal xk'a'uxl. Wi nokoojalok, li Yos tixkuy tixsach li qamaak. Jo'kan b'i' ex was wiitz'in, li qataqlankil anaqwan a'an xpuktesinkil li raatin li Qaawa' Jesus rik'ineb' li qas qiitz'in. Queridos amigos y amigas, la novedad de la resurrección no cabe en el lenguaje corriente, no se puede ver con la mirada habitual y con la lógica de lo sensible. La resurrección de Jesús es un acontecimiento inédito. Desborda hacia adelante y hacia la vida anterior del Mesías, pero no es un milagro aislado. Está dentro de la lógica de la Escritura. Resucitará de entre los muertos al tercer día. El resucitado no es un fantasma, es el mismo Jesús crucificado. Lleva las señales del cuerpo, soy yo en persona. Desde esa necesidad de afirmar la identidad entre el crucificado y el resucitado, se explica la insistencia del Evangelio de hoy en el carácter material del resucitado. Tiene manos y pies, no se le puede tocar. Come pez asado delante de ellos. Teniendo en cuenta el conjunto de datos, estas expresiones quiere decir simplemente que no es un fantasma, que es el mismo Jesús encarnado. No se puede interpretar como afirmación directa sobre el carácter material, histórico y mortal del cuerpo resucitado de Jesús. Lucas insiste en la comunidad de la historia de la salvación según la Escritura. Somos los hijos de los profetas, los hijos de la alianza. Cada uno de nosotros en este momento, Jesús nos manda hoy, mañana y siempre a misionar, a proclamar el Evangelio a nuestros hermanos, para que crean en Jesús resucitado. Así es que, hermanos y hermanas, les invito a meditar y reflexionar sobre el Evangelio del día de hoy. Feliz jueves a cada uno de ustedes.